Кашни ҫын ӗҫленӗшӗн лайӑх укҫа илес тет. Анчах та хӑш чухне ӗҫпе тивӗҫтерекенсем шалу тӳлемесӗр парӑма кӗрсе каяҫҫӗ. Ҫакӑн сӑлтавӗсене тата кивҫене тавӑрмалли майсене правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ирттернӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. 2019. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ӗҫлев патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре 42 миллион тенкӗлӗх парӑм укҫи. 14 предприяти шалу тӳлемелли йӗркене пӑснӑ. Ҫавна май хӑйсен ӗҫ укҫине 758 ҫын илеймен. Чӑваш автотранс предприятире ӗҫлекенсемпе халӗ те парӑм пур-ха. Ултҫӗре яхӑн ҫын ӗҫлесе илнӗ укҫа-тенкӗне илеймест. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, ыйтӑва татса пама майсем пур. Пурлӑха сутнӑ укҫа-тенкӗ пухӑннӑ парӑма тӳлеме май парӗ тесе шантарчӗ вӑл. Ҫак тӗллеве кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш бройлерӗ предприятие ӗҫлекенсем умӗнче парӑмра. Пурлӑха сутса тунӑ тупӑшпа чӑн малтан налук тӳлеме мар, ӗҫлекенсем умӗнчи парӑма туллин татма усӑ курӗҫ, терӗ Иван Моторин. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.